Happy Sabbath. Mic test. One, two, three. Happy Sabbath, happy Sabbath. Okay. Ka computer ang connect ning maw. AirPlay. Tab Mac Mini. Okay. Alright, happy Sabbath khatvei lai. Tuni in ah kong gen ding thu pen Mangpau in ah The Journey of the Called ci in ah, ei pau in ah a kisam mi lampi ci in ah ken hong translate ing. Den in ah la, hih tengah pen la sa thei vive, a solo pen om zihziah maw. Bek tham lo ah, tua sangah thupi zaw pen willingness, mate, a sung pan a lungtang tawh Pasian na sep theihna, kei in pen a gen thei in ah, kei bel a sa thei lo lo in ah, a gen lamah hun la zaw pian ka hih ciangin a lasak lamah min hong pia khol lo, ci dan hang thei siam lo maw. In ah la pen uk bilbel, ka pa zong bel kei dan a bat lai a, kei dan a mel hoih lai a pen la hong sa thei dan e. In ah, tua tengah ken ka pa sun sawm e maw. Aman bel, tun bel kei sun pian maw, ka mel dan a. Bangbang hi leh, hih bangin ah note tawh kikhawm in ah hun ngah thei ka mel ah lungdam ing. Ka pan zong hun pia, ken zong ka thugen ding khat neihsa om lit le cia, okay ci pah lian. Tua hi kei le pen maw, hong gen hak lua ci, a ci lian, a ci ding hi in ah, a zong okay. Lemen ci, ci in ah tua teng tawh thu hong gen thei ding hi. Timote nihna a lian 1, a neu 9-na ah, Mangpau in ah bang ci hiam cih leh, God who has saved us and called us with a holy calling. Pasian eite hong honkhia in ah, hong sampa pen in ah, a siangtho sapna hong pia in ah, not according to our works, ei hoihnate, ei sepzawhnate hang hi lo in ah, but according to his own purpose and grace, which was given to us in Christ Jesus before time began. Leitung pian ma hun kipat ma pekin ah Jesu Khrist tungtawnin ah eite in ah ama i ngimna le hehpihna hangin ah hong piak ahi hi ci-in ah Timote nihna lian 1 a neu 9-na den in ah chairman pa in ah hong simsak hi. Hih in ah ei Pasian i sapna a ngah mite koi bangin ah Pasian hong sam hiam ci-in hong lak hi. Tuni in ah u le naute, nang le kei Pasian in hong sam hiam? Pasian sapna a ngahte khut lam nih ni, taklam khut. Guai, ei thugen zong kipan nai lo a, pawlkhat ihmu khin nai ua leh. Pasian sapna a ngah pen mi khempeuh hi. Pasian in ah mi khempeuh, aw, hih pa pen lasak siam ahih manin ah sam ing ei. I kei leh, hih nu pen lasak uk siam hi lo maw, uk. Lasak uk ahih manin ah sam ing ei, hi lo ve. Pasian in ah ama i ngimna le ama i hehpihna hangin ah eite leitung pian ma pek panin ah hong sap ahi hi. Tu-in ah tu laitak ah a nungta i nuntakna pen tua Pasian in ah leitung pian ma pek, ei pian ma pek, leitung pian ma pek in ah a ngim, a geelna pen a tangtung. In a sense, we are living that prophetic time right now. Pasian in ah a genkholhna, a ngimkholhna pen en tu in ah a nungta ta hi hang. Topa in ah a telsiam dingin thupha hong pia ta hen. Pasian i sap a ngah mite a manpha nuntakna a nei na hi hi. A mai-ah thu gente bek a thupi tuan lo, a mai-ah lasate bek thupi tuan lo. Greeter, mi nohset, mi muak i neihna hi tangah biakinn ah thupi mahmah hi aw. Thupi mahmah. Ka gen sawmna ah hih tangthu pen om vat kei in ah a thupi zia hong gen pak leng. Wyoming biakinn ah, Mangkang biakinn ah, tu dong a hing lai aktuipi ka cih nu pen aktui hung hawm thei zel hi cia ko aktuipi ci. Tua nu in ah a sep theih a dang tampi tak zong om ve. Aktui zong pia thei ve. Ahi zong biakinn ah bang hih thei hiam cih leh, biakinn ah lut ding ciangah hih dan ah pulpit dan khat om in ah, tua tengah ehdete in ah, lenglate in ah a min uh thu, tua tengah amah ding khiukheu in ah, amau hih tengah at ding hi cia, amau hih lam pan pai ding hi cia. E, lawm nang pai thei maw? Kei aktuipi hing. Aktuipi bang kisisau lo mah, kei pen anime hing. Sia kino sia hih tengah khat vei nai leh hih tengah na sign hong thusak o, na min, address, guest book hong ngatsak o. Mi tampi tak maw, ei Zomite sungah bel tam khol kei in ah, a tam ding thupi lai pen bang hiam cih leh, i biakinn ah hong kikhawm, hong hawh kisam lai ve. Hih tengah lengla i om hia? Om lo. Ei innkuan teng bek. Mangkang pawlpite Adventist mah ahi phial zong mun dangah kikhawm in ah, mate, a khualzinna mun dangah kikhawm in ah, hih tengah a pai uh ciangah kuaman welcome lo in ah, a tut nang zong thei lo, kua tutna hong a lakkhak ding lau uh ciangah a nunungah lut. Adventist te pen mate, aw, ya, Sia Paute innkuan teng pen hih second row hi den e. Hi lo ya. Ya, lawmta kiteng thakte pen maw, te nih nga teng lian e. Hi thei leh hih reserve bang a deih uh hi lai. Gei lian ah tu. Tua pen tutna laksak kha leng pen maw, ci ciangah lenglate pawlkhat pen a nunung lamah hong lut in ah ki welcome lo lai. Tua ciangah tua biakinn ah pai kik nuam nawn lo. Pasian nasep theihna. Tu in ah Pasian i hong sapna, ama nasem dinga hong sapna pen leitung pian ma pek in ah hong sam in ah, eite in ah tua sapna hangin ah nungta ahihnate phawk in ah, a tuam vilvel in ah tuni in ah nang i sapna bang hiam, Pasian in ah nang koi bangin ah nasem dingin ah hong sam hiam cih pen kikum ding hi hang. Pasian i sap theih pen uliante bek hi lo in ah naupangte zong hi. Tuni in ah primary class ah hong pai teng khut lam pak vok, primary class ah. Primary class. Hey, if you are in the primary class earlier, if you told me your favorite fruit, if you told me your greatest fear, like Kaino, sorry, oh, greatest fear, like, what was his name? Bang pa le? Oh, nausang. Oh, nausang. Pawlkhat den pen na lauh penpen bang hiam cih leh nausang ci ek se. Khaino mah hi mate a u pen. Khaino zong a lau zong bel om maw, amau unau bang ci diak hiam thei lo. Pawlkhat in bel a lawmte uh khat, a sangah a lawmte khat i a nu pen nih le thum bangin gen maw. Anyway, tua lo a dang pen a sang lau, gul lau ci bang na a tuamtuam in ah. So, hey, primary class te, pay attention. Today, you are called by God as well. Pasian in ah nang zong hong sapna pen, we're gonna talk about it, okay? A little bit. David, when was he called? Kumpi David. As a young boy. A little shepherd boy. Tuu cingno khat ahihna a om lai bangin ah, Pasian in ah tua tengah amah zangin a sam hi. Naaman i dam nangin ah sapna a ngah naupang nonu kuate in thei? Tua nu in ah Pasian pen zahtak in ah Pasian na sem nuam lo hi leh Naaman i phaknatna panin dam lo ding hi. A telsiam dingin Topa'n thupha hong pia hen. Daniel in ah Pasian tungah citak in ah Pasian i sapna ah kalsuan lo hi leh, Pasian i sapna lampi ah pai lo hi leh, sianpi in ah Daniel min deih lo ding hi. Daniel min a deih dang om hia? Tengah. What the, nungah om maw? Okay. Hi na, Christian min tampi tak la Daniel tampi om maw? Samuel cih hong, Samuel zong pai lai ding. But Samuel i pai ma in ah Daniel en vat leng. Daniel le a lawmte pen kum 8 khawng bek pha ding hi ci. Babylon kumpipa i sabuai tungah an teng pen ut bangbang a liak a, tawp a, ne a, hai a, valh zan thei ding, ut bangbang ne thei ding. Tulaitak a Trump a deihten a pu Trump tawh an kuang um khawm thei ding. Khuai na ye ngah pen kum 8 khawng bek pha ding hi ci. Kum 8 a pha naupang i om hia? Khut lam uh, kum 8, kum 8. 18, nuam lekin a khut khawng lam nuam pian. Okay. Kum 8 naupang no Daniel le a lawmte in ah kumpi sabuai tung a voksa, uisa, kelsa, crocodile sa, ngasa, zawhngeusa, a tuamtuam a ni, votsa, sasa, votsa le sasa. Tuate pen nial in ah, ka nute ka pate in ah hihte ne lo ding, Pasian i thukhun. Mate, ci hi, ci in ah, broccoli cihte, avocado, oh, avocado, favorite fruit tuni, avocado a nei, mango cihte, peas, chickpea cihte, tuate pen cidam nangin a hoih zaw a, Pasian in ah leitung pianna kipan ah mihingte in ah cidam nangin ah a piak ante pen ko ne zaw nung, kumpipa in hong telsiam hen, hehpihna tawh ci ngam. Pasian i sapna zui naupangte kum bangzah le? Lai Siangtho siamte in ah kanna uh kum 8 kim khawng pha ding uh hi ci. Mohlum nga le ngasa tawn nih. Naupangpa na thei lai uh hia? Kua muh a le? Andrew muh hi aw. Andrew i Jesu sapna a dawnna hangin ah, Pasian na a sepna ah pen aman a ngasate bawl hi tuan lo. A mohte lom in ah, a em in ah, heu ah, a ci hi tuan lo in ah, a nei kua om hiam cih kan in ah connection a bawl hi ve. Andrew i sapna. Connecting people, connecting resources, so that the Master Jesus may use it to glorify God and minister to many that are in need. Mi tampi takte kisamte a to Jesu in ah na lamdang bawl in ah amau kisapna an piak theih nang a, Andrew in ah mite connection hong bawl in ah, na neite le a nei lote connection hong bawl in ah, nasia takin ah hong sepna pen, tua naupangpa in ah tua sapna dawng kei leh bangci ding? Jesu i miracle pen hih bangin ah kiciamteh lo ding hi. A telsiam nin Topa'n thupha hong pia hen. Amen cihte pawl pen hong kiam suksuk, kiam suksuk, kiam suksuk. Khan tektek ni maw, khan tektek lai ni. Hi in ah, yes. Mary, a neu lai in ah, kum 18 cing nai lo a, nang in ah ta nei ding hi teh ci ve. Hu, underage. Hu, tua ding a Pasian in ah ama nasem ding in ah hong sam hi. Luka lian 1-nate sungah limtakin kimu thei hi. Miriam. Miriam. Naupangno nu in ah a naupa Pasian nasem dingah, a zang dingah, a zat theih nangah, a nuntakna a hut theih nangah a man na sem hi ve. Have you seen? Na mu thei uh hia, naupangnote, primary class te, hey, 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 at the back. Primary class te, you hear it? These young people from the Bible. And uliante sa. No, no, no. They're young people when they said to Jesus, to God, "Yes, use me. I am here for you. I'm here. Yes, I may have some fears, but Jesus, if you're willing to use me with whatever I have, here it is. Take my five loaf and two fish." Miriam says, "Yes, Jesus, I am willing to protect my brother, young little brother, so that in the future, he will be a great leader." Josiah in ah kum bangzah phak in ah kumpi sem? Kum bangzah? 7 plus 1. Kum 8. Kum 8 in ah kumpi sem hi. Oh, by the way, kua tua kumpi a sepna ah naupang mahmah, amah, he's willing to do it. A hih theih hia, hih theih lo. Tua tungtawn in ah bangci sep? Siampipa i panpihna, mentor, a great mentor tawh deihtakin ah na sem hi. Naupangte in ah ama i sapna a dawn theih nangin ah uliante i panpihna, kisapna zong kimu thei. Alright, a dang Jesu a neu lai in ah siampi ulian mipilte thu hilh. Biakinn ah thu hilh. Pasian na a neu tung panin ah na sem hi. Timothy a neu tung in ah amah a panpih a nu bek tham lo in ah a pi. A pi min kuan thei? Bang a? Eunice ci hiam kha dia? EU ci kha dia? A nu a pite i panpihna hangin ah a neu tung panin ah Pasian i sapna dawng thei hi. Nang le kei ne. Den in ah Samuel i cih. Samuel kum bangzah a phak in ah biakinn ah a nu in ap hia? Hih ka note ah mu vat keng in ah na khan kik un, naupang mahmah lai hi. Pasian i sapna za in ah, Pasian i sapna hi lam tel lo. A pu kiangah, "Did you call me? Eli, Eli, did you call me?" "Mamma mia, you didn't call me, but I heard you." No. Back and forth, back and forth. Pai zel, dong zel. A tawpna ah a pu in bang ci? "It is the Lord." Pasian hi. Tua hong sam pen Pasian hi, kei hi keng. Pasian kiangah dawng in a cih tak ciangin ah Pasian sapna hong dawng thei pan hi. Again, a thak in ah bang kimu thei? Naupangte in ah Pasian sapna a dawn theih nangin ah Pasian a thei ulian, mentor a makaih ding kisam hi. Amau cinopna hih Pasian sapna naupangte in zong sang thei hia? Sang thei. A sang theih nangin ah example tampi tak i muhna ah bang kisam hiam cih leh, amau Pasian sapna a tel in ah a lak thei ding nu le pa, sia siamah, ute kisam hi. Tuni in ah naupangte i tungsiah tengin ah naupangte sapna a dawn theih nadingin ah a huh nuam i om hia? Topa in ah a huh nuamte thupha a thakin pia ta hen. Sapna tuamtuam om in ah nungkal in ah Pasian sapna a dawnna, a khangno lai pian mah in ah a dawng mipa thu. Isaiah a lian 6-na ah Pasian sapna pen koi bangin ah hong pai hiam cih leh, dahna kahna panin ah hong piang hi. Bang piang masa? kumpipa Uzziah. A nuntakna a tamzaw a hoih kumpi ahihna tungtungin ah zong mi tampite, pawlpi mite, minamte dah in a kap hi. Tua lakah Isaiah zong kap in a om hi. Uzziah pen maw, a nuntakna a beikuana pen maw, Pasian thuman lohna hangah ci ding hi a, phaknatna nei maw. Bangbang hileh kumpi makaipi khat hong sih tak ciangin ah dah in kap in a om hi. Nung deuh in ah kipawlna, leitungah kipawlna a nasia mahmah, a kipawlna sungah membership ahi billion 2 val bang a om kipawlna in ah a makaipi uh sihna hangin ah dah in kap in ah hong om uh hi. Dah in kap in ah nasia takin a om uh a, a sawt lo in ah tun makai thak ding hong ngah uh mate. Pope. Pope Francis pen mi tampi takin it. RC pana a pusuak mi pawlkhat in zong nak it lua. Bek tham lo in ah research a bawlten bang ci hiam cih leh khangnote diakdiak in ah, khangno tampi takin ah pen biakna bang hiam, biakna deih keng a ci pawlkhat in ah pen, aw, hih pa hangin ah biakna pen hong lunglut kik hi ci. Bek tham lo in ah a kipampaih ahi kinawl khin mizawngte aman nasia takin ah panpih, tuate a dingin ah thu gen ahihna bek tham lo in, hih mawhna a gam, mawhna a kilang zaw deuh a, a kikawkkawkte ahi LGBTQR+, R bang ci, Q+, LGBTQ+ te bangin ah pen amah pen it mahmah hi. Aw, hih bang Pasian nasem hi leh pen nasem hi taktak hi. Bang hang? Tuate pen mawhna a bawl hi kei ci tuan sam lo. Ahi zong tuate pen itna tawh i va phak ding hi a cihna tungtawn ah pen Pasian i gospel a gen mipa khat hong suak hi. Prophecy pen a nial hi lo ka hi aw. Prophecy hiam pen a tua institution tawh kisai pen maw, tua kipawlna tawh kisai pen maw, Pasian in ah hong genkholhna om mah. Ei zong in ah hih mipa in ah Pasian i zia le tong tawh a gamtatna a hoihnate hangin ah mi tampi takin it ahihna hangin ah hih kumpipa dan in ah hong sih tak ciangin ah mi tampi tak dah in kap in om laitakin ah honpi khat in ah pen Pasian kiangin ah hong zuan uh hi. Tua dan mah bangin ah Isaiah zong kumpipa a sih tak ciangin ah bangci Pasian kiangah hong zuan. Biakbuk ah hong pai. Biakbuk ah hong pai tak ciangin ah bang mu hiam cih leh vantungah a tupa hong mu hi. Pasian in ah i dah i kahnate hangin ah lunggim in, mailam ding lunghimawh in, kuan eite hong makaih ding hiam ci-in ah dah in kap in i om laitakin, ei kei leh ei dahna a tuampi khat zong hi thei mate, innkuan sungah dahna om laitakin ah tua hun pen Pasian in ah khatvei ciangin ah nang amah tawh na kizopzawk theih nadingin ah hun hoih hun pha hong bawlsak ahi hi. Amen. Hih pa in ah kamsangpa Isaiah in ah Pasian hong mu hi. Pasian a tokhom tungah tu in ah a kumpi puan pen mo pawi khawng na pai ngei uh hia? Monu i a puantual pawlkhatte a pen sau lua kisa, tua a mai a tun cianga kongkhak kheng nai lo. Nak sau lua. Lai-ah Lai Siangtho sungah en leu cin a puantual in a pen tua tokhom khan ci ding a mate, throne room pen zelh in a dim hi ci. Nasia lua. It gives us graphic information that gives us how mighty and powerful and holy it is, the God of the universe is. Hih tokhom ah, hih leitung tokhom a awng laitakin ah vantungah mangmuhna tungtawnin ah Pasian in ah bang lak hiam cih leh, Isaiah, ka nasempa aw, ka tapa aw, lunghiang ken, lunghimawh ken. Na kumpi tokhom uh a hawm hangin ah tu laitakin ah kei tokhom tungah tu ing. Kei pen no i kumpi hing. Leitung kumpi na neih loh hang kei in ah note hong uk in, hong makaih in, note hong hu in, hong dal ding hing, hong gualzawhpih ding hing, ci-in ah hanthotna a pia ahi hi. Hehpihna tawh Lai Siangtho mun na neih uh leh, Lai Siangtho na neih uh leh, pawlkhat ten hong lem un la, pawlkhat ten hong bangci a, hong vik zialzial un la mate, na screen uh. Isaiah a lian 6na ah, a neu 1na, a neu 2na te ah, dena i gen Uzia a sihna hangin ah, Isaiah in ah khamuanna koi teng pan ngah hiam cih leh biakpa Pasian tung panin a ngah hi. Tua tengah bang mu lai hiam cih leh tua tokhom kim ah seraphim vanmite, a neu 2na bang ci hiam cih leh, seraphim vanmite a ding uh hi. Tuate in kha guk ciat nei-in nih tawh a mai liahin, nih tawh a khe tuamin, nih tawh a leng uh hi. Amaute in khat le khat kisamin, vanglian Topa, siangtho, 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 leitung khempeuh ama minthanna tawh kidim ci-in awng uh hi, ci. Pasian sapna lampi zia i tel nop ah leh, hih Isaiah a lian 6na ah ama i sapna en lehang, tua teng bang teng a step in a kimu a, G vive in ah Mangpau in ah mal guk, mal nga, ci ni maw, mal nga kimu in ah, hih tengah G khatna pen grief, dahna. A nihna bang kimu hiam cih leh God. Dahna hangin ah Pasian hong mu hi. God, Pasian hong mu hi. Tua Pasian hong muh tak ciangin ah Pasian i sianthona, ama i vangliatna, ama i minthannate i muh tak ciangin ah bang hong mu sawnsawn lai hiam cih leh, a banin ah sim lehang, tua kikona aw in biakinn kongkhak khuam bulte kilingsak a, inn sung teng meikhu tawh kidim hi. Tua ciangin keimah in, gimngahpa ka hi ta hi. Bang hang hiam cih leh a mawk napi ka hi hi. Ka kam a ka thugen khempeuh a mawkna vive hi a, ka thugen khempeuh uh mawhna le nitna ahi mite lakah a tengkha hi ka hi hi. Vanglian Topa, Kumpipa, ka mukha khin ta hi, ci hi. Tua en lehang, G thumna bang hiam cih leh, Pasian i sianthona, Pasian i vangliatna muh tak ciangin ah ama i mawhna, ama i khialhnate hong phawk in ah, hih pa in ah Pasian kiangah kisikna tawh hong zuan hi. Guilt. Kisuangin, kisikin Jesu kiangah hong zuan hi. Tuni in ah nang Pasian in hong sap nadingin ah khatvei ciangin ah na lung a kiat mahmah kei leh na lungtang a natna hong piang kha thei ding. Tua hun ciangin ah Pasian awlmawh lo hi lo zaw in ah Pasian kiangah a maingat in ah Isaiah bangin ah a zuan mimal kim khat ciat Topa in hong hisak ta hen. Pasian kiangah i zuat tak ciangin ah ama i vangliatna, ama i hoihna, siangthonate i muh khit tak ciangin ah eite in ah ei i khialhna, mawhnate ninbanna kiphawk in ah Isaiah bangin ah kisuangin, kisikin Jesu kiangah hehpihna a ngen a tate hong hisak ta hen. Hih tengah a banah bang ci hiam cih leh, ama i mawhna khialhna ah bang gen citciat se hiam cih leh, gimngahpa ka hi ta hi ci. Bang hang hiam cih leh, a bang hang hiam cih leh ci, ka thugen khempeuh a mawkna vive hi ci. Ina Pasian in ah ei i kisapna tungtawn in ah khe hoih lo khat pen, na khut dam nading zatui pia lecin hong sang, lungdam mahmah, na thei ci hong ci khol lo ding mai maw. Ina a hat ah phat khat in a gen vat leng, gul in hih teng tuk a leh koi tengah khih ding ci, hih tengah ci. Ai wana, tua leh ka lu tangah hong tu leh ci, hih tengah ci, tua leh si lo ding ka hia ci dan aw. Hi na, ama i hong tutna na ci ding a mate, a kisapna na ah i piak theih ding damna. Hih tengah Pasian in a bang pia hiam cih leh, a neu 6na, tua ciangin seraphim vanmite khat biakna tau panin taiteh tawh a teh mei-am khat a khut ah tawi-in keima kiangah hong leng hi. A neu 7na, amah in ka muk hong bih a, En in, hih in na muk sukha zo hi, na mawhna bangci bei ta a, na khialhna kimaisak zo hi, hong ci hi. Isaiah in ah mawh kisa, mawh kizakna pen a hang genna bangci, ka muk ka kampaute bangci, hoih lo ci mate. Tua ciangin ah Pasian in ah tua a dam nadingin ah bang pia, mei-am sa vetvet pia. Koi teng a bit nang, a pang bit nang maw, a taw bit nang maw? Hi lo. A kam. Tuni in ah ei Zomi Adventist Battle Creek pawlpi sungah kam hoih lo a zangzang i om hia? Topa in ah na kam mei-am tawh hong bitsak ta hen. Amen. Amen i cih ding hi ve. En pen a na thuak nuam lo e. Kisik, kisik pen a na, tua pen kisik kici lo in ah, a kisik takte pen, aw Topa, kei khial lua ing. Nong piak ding dan hong pia inla, ahi zongin ah ka nun kei pen hong maisak inla, mate, damna hong makaih in. Mi a gensia simsim i om hia? Ya. Isaiah a dan a nang a zong Pasian in ah mei-am sa vitvet tawh hong bitsak thei hi. Pasian hong bitsak nuam hi. Ahi zongin ah hih pa bangin ah a mawhna kithei, a siangtho lohna kithei bek tham lo in ah kisik in ah Jesu kiangah, Topa aw, come on, help me. I am helpless. Kei kihuh zo keng, kei hong huh in, ci-in ah ki-ap lehang Pasian in ah a vantungmi hong huh ding a hong lengsak ding hi. Hih tengah Seraphim vantungmite pen en lehang, Mangmuhna a simte in ah hih tawh netkak le uh cin, Mangmuhna a lian 4-na sungah van tokhom ah bangte kimu hiam cih leh hih ganhing dan a bang phial mate, hih Seraphimte na om hi. Hih Seraphimte i sep ding pen bang hiam cih leh amau van sawltakte hi a, mihingte kisapna, mihingte i mawhmai nangin ah nasemte ahihna pen hih tah kimu thei hi. Amen. Nangin ah leitungah Seraphim vantungmite na hi nuam hiam? Mawhneite damna na hi nuam hiam? Mawhneite damna ngah nang zatui a puak mite na hi nuam hiam? Topa in tua dingin ah thupha hong pia ta hen. G thumna, khit ciangin ah G lina. G i et ciang ka lungsim ah hong pai vat pen, la sa ding guitar tum ciang maw, G key vive maw. G key bek tum thei ciang a. Tua hang bel hi sam kei maw, hih a Mangpau tawh kituak ngai cia G vive hi maw. Ina, G key bek tum thei ten, zak nop zaw bek maw. Bang bang lai. Okay. G lina bang hiam cih leh grace, hehpihna. Pasian in ah ama kiangah kisik in ah i pai tak ciangin ah ama i hehpihna tawh eite hong huai hi. Tua hehpihna in ah pen i lei, i kam pen mei-am tawh hong sa si vitvet sak thei hi. Tua hehpihna pen i sa le ngal a ding na thei hi. I satak a ding na thei hi. I lungsim sung a ding zong na thei hi. Ahi zongin ah Pasian tawh kha lamah damna hong pia ding hehpihna ahi hi. Nang in ah tuni in ah tua hehpihna na kisam hiam? Topa in ah na kisap leh tuni in ah a thakin hong buaksuk ta hen. Hong buaksuk theih nangin ah nang kisik in ah na om kul hi aw lawm. Alright. A banah hih hehpihna a ngah khit tak ciangin ah bang piang lai hiam ci-in ah en ding hi hang. A neu 7-na panin ah sim kik le hang. Amah in ka muk hong bi hi a, en in, hih in na muk sukha zo hi. Na mawhna bangci bei ta a, na khialhnate, na khialhna kimaisak zo hi hong ci hi. Tua ciangin ah mat 8-na ah a ban. Tua ciangin kua sawl ding a, eite adingin kua va pai ding ahi hiam Topa cihna aw ka za hi. Hih tengah Topa pen amah le amah kiho dan tawh kibang in ah, ahi zongin ah eite ci hi aw, i na khat i theih khak, i theih ding in ah maw. Hi in ah i biak Pasian Tothum Pasian hi tengah pen singular khat bek hi lo in ah, thumgawm Pasian ahi theihna, mate, multiple ci ding hia. A telsiam dingin Topa'n thupha pia hen. Hih tengah i Topa thumgawm Pasian in ah kua sawl ding hiam ci-in ah meeting tu in ah a kihona uh pen Isaiah in ah mukha lai, zakha lai a zak khit tak ciangin ah, aman koi bangin a dawng hiam cih leh, hih lai-ah kei om ing. Samuel in ah Pasian kiangah a dawn bangin ah, hih lai-ah kei om ing, ci-in ah. A banah hih tengah bang ci hiam cih leh, Isaiah in ah, kei hong sawl in ka ci hi, ci hi. Tua teng tawh kikhawl in ah a ban i simkhol lo mah. A banah en lehang, hong simsuk zalzal leng, i theih vat dingin ah thupi ka sak pen. A neu 9-na bang ci hiam cih leh, tua ciangin amah in, pai inla, hih mite tungah zaza napi tel lo, mumu napi thei lo va ci in, amaute in a mit uh tawh a muh loh nading, a bil uh tawh a zak loh nading, a lungsim uh tawh a thu a tel loh nading, amaute kihei in damna a ngah loh nadingun hih mite lungsim mawlsak inla, amau bil uh ngongsak inla, a mit uh va sisak in, hong ci hi, ci. Isaiah nam 5, nam 5-na pen Pasian in ah sawl. Mate, Pasian hehpihna ngah khit tak ciangin go. Pasian in ah sawl hi. Tua Pasian in ah a sawlna pen hih tengah tua i simvatna ah tua nasep ding a sem nuam kua om? Tua i sim teng a sem ding kua ut? Kei le pen hih ka sa, ei, Topa, hih nang nong sawl pen mi tungah damna pia ding hi lo maw? Mate, mi damsak ding hi lo maw? Ahi zong hih ta pen bengngongsak ding ci mate. Mit tawsak ding, mit sisak ding. Bang hang? Tua a gen nading mite in ah zaza napi tel lo, tel nuam lo. Mumu napi, Pasian i na lamdang, Pasian i hoihnate mumu napi, a lungsim sungah khensat nuam lo. Aw Topa, nang vanglian mah ci. Nangma wow, recognize lo, a wow teng tawh khawl. A banah amau i lungtang ki-ap nuam lo. Tua bang mite i khai a, tuate tungah Pasian nasem ding na ut uh hia? Gospel i cih pen lungdamna thu in ah, a lungdamna, damna, hehpihna, tuate pen kigen nuam, right? Ahi zong hih bang pen a gen ding, Rose, nang na ut hia? Pasian sawlna a sang mite in ah pen conversion experience nei hi. Kikhelna experience hi, hi teng. A kikhelna uh mu kai hang mate. Dahna, haksatnate panin ah Pasian hong mu in ah, Pasian hong muhna hangin ah ama i kicin lohnate hong phawk in ah, ama i mawhnate hong phawk in ah, tua hong phawk tak ciangin ah Pasian kiangah kisik in ah hong paina hangin ah Pasian i hehpihna ngah. Tuate a muh tak ciangin ah Pasian i sawlna, Pasian i kisapna ah pen dawng lo a om thei lo, Topa aw, hiah om ing, kei hong sawl ing ci. Topa in ah, okay, Isaiah, nang in ah na nasep ding pen hih hi, ci-in a gen tak ciangin ah a haksa na sem ding hi ta mawk. Pawlkhatte conversion experience complete a kicing a, a taktak a nei lote in ah pen tua tengah khawl kik ta ding a. Ahi zongin ah aman Pasian i hehpihna, Pasian i hoihna nasia takin ah ama ngiat in ah phukha ahihna hangin ah bangci hong sem. Isaiah i a nuntakna sung tawntung en lehang, Pasian thu gen, Jesu hong suah nading thu gen, hute, nungak khat gai in, naupang khat hi lo ia. Lai Siangtho van zan vak in ah naupang khat gai in tapa nei dia ci kha se. In ah naupang pen usapi luai cia maw. Naungek a ding. In ah hi lo, nungak khat gai in tapa hong nei dia cihte Isaiah lian 7te, a lian 9te sungah mate. Aw, kumpite kumpi cihte paw, a ngatkholpa i nasep pen na a vekpi a pen a hoih, a pha, a nuam hi lo ci zong hi. A hoih vive hi mah, a nuam den hi lo. Kawlpau in ah bang ci hiam cih leh, pangkhin lan ci-in ah, paak a kiphah lampi bek hi lo. Lian Neu i a it mahmah a lawmnu khatvei lian bek hi ve, paak tungah lam a siauh khak mah. Tua ni khit zawh pen maw, paak heu ia lawm nang ciah ta ci heu ia paak ci-in ah phahsak khol lo ve. Hong ciah tak ciangah pen, ua, a khedap palang ci suk, ei, na khedap koi ci. Tua pen khedap hi lai maw. Khatvei ciangah ling khong om thei lai maw. I nuntakna Pasian nasepna pen paak kiphah lampi bek hi lo in ah, a pau siamte khat in ah, khatvei ciangin ah ling kiphah lampi zong kitawn kha hi. Hih pa i sapna ah tamzaw ah ling kiphah lampi a totna tampi tak a om hi. Ahi zong tua tengah amah citakin ah Pasian i sapna lampi ah citakin ah a kalsuan a paizawh vevena pen hih Pasian phutkhakna, Pasian hehpihna a phutkhakna, Pasian mu in ah Pasian hehpihna phukha ahih manin ah amah in ah tua ling a sihkhak tak ciangin ah hih phawkin a masuan zom hi. Nang le kei in ah Jesu bangin ah gimna ling kiphan lukhu bang in ah mate thuahna i neih a leh Jesu a dingin ah nang i na thuahna pen na lungdam ding. A kisam mipa, a kisam minu lampi ling kipha hi. Khatvei ciangin ah eite in ah pen lingpak rose pen namtui kisa in ah kideih hi. Nungakte cih thadah pawsalte in zong deih hi ve, hi lo hia? Khaipi in ah lu suk kheukheu hi aw. Tua hi manin ah zing ciangin ah, graduation ciangin ah lingpak na piak thei ding uh, idea hong pia pah ngei. Ahi zong tua lingpak i deih a leh a kung tunga lingte zong pen hong pa hamtang hi maw. Tun pen bo en phayeti watermelon a deih kua, watermelon favorite nei dena. Primary class ah, who was the person that likes watermelon? Okay. What about mango, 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 mango? Okay, mango, okay, mango. Mango pen a mu teng la khe leng i nek tawm zaw deuh ve maw. Tua ciang a mu deih khang hi, kici thei tuan lo mate. Ahi zong pawlkhat, watermelon pawlkhat pen maw, a mu pa lo khong ang bawl hi uh maw, genetic a. Bangbang le Pasian i hong bawlna, original nuntakna ah, Pasian i hong sapna ah, tua a mute zong kiciam kha thei hi. I duh lohte zong kiciam kha thei hi. I phutkhak nop, i sikkhak nop lohte zong kiciam kha thei hi. Pasian in ah nang le kei hong sapna ah eite in ling kiphah lampi zong tawn kha ding cih na hangin ah lungkia lo zaw in ah, tua pen a masa hi lo in ah, a masa pen hih experience. Hih Pasian kimuhna, Pasian le ei maitang kimu a kihona, conversation neihna, amah tawh kizopna hangin ah eite in ah ama sapna dawng thei ding hiam? Tuni in ah Jesu ing sapna dawng khin teng khut lam ni. Khut a lam aw. A dawng nai lote in ah, Topa aw, kei hong huh in, hehpihna tawh nang hong musak in, nang hong zasak in, nang hong khansa mate, hong feel sak in. Isaiah i phutkhanna hi, Isaiah lian 6 pen limta en le hecin, mit tawh a muhna, bil tawh a zakna, a nam a zaknate kimu thei hi. Meikhu i namte hong, Pasian i hoihna vangliatnate pen aman, ama i senses in ah, ama i khansa theihna tuamtuam teng khempeuh tawh phukha hi. Pawlkhat ten pen bel Pasian pen monotonic, dai dide in ah om in ah, lungsim bek tawh theih ding in ah a ngaihsun om hi. Ahi zongin ah hih dan experience i muh tak ciang a, it's full 360. Pasian pen za lawng kha thei phial a, mate. I phutkhak tak ciangin ah ama hoihna kimu in ah, ei i hoih lohna tua tawh ki-ek, kikel kih phial in ah i omna tak ciangin ah ama i damna ngah thei hi hang. Wow. Topa in ah hih ama sawlna ah a pai ding in ah mimal kim khat ciat thupha hong piak theihna dingin ah ka tawpna in ah, nung in ah ka na phutkhakna uh Pasian sawlna ah paina tangthu tomno tawh hong khawl ing. May kha ni 5 pan ni 8 kikal in ah Pathway to Health in ah Saint Louis, Missouri ah Pasian nasepna Adventist pawlpi General Conference tungtawn in ah kibawl hi. Tua tengah pen General Conference in ah, General Conference session in ah leitung bup ah ei pawl ki-ukna, kilamna meeting lian penpen mai, July ni 3 pan 12 kikal ah kibawl ding hi. Saint Louis, Missouri, hih tek pan nai 6 khawng kim khawng kipai in teh. Tua tengah preparation ci-in ah an i tuh ding a leh pen a lei pen i to phot kul ve maw. Tua dan in ah khua sungah preparation bawl theih nangin ah Adventist te kua hi a, Pasian i itna tua tengah a kizelh theih nadingin ah medical clinic mega nasia takin a kihih in ah mi 2000 kim bang in ah volunteer in ah na sem hi. Siavuante pawlkhat bang pen tun siavuante i, amau i sum ngah kua tengin na thei uh tam maw thei lo. Ken i khanmanna pen a tawm pen nai khat a 200 pan 500, 1000 kikal bang ngah kha ding uh pen nai khat a. Tua pen a nasep uh pen khawl, kal khat sung khawl. Vanleng tawh California maw, Florida maw pan a amau i sum tawh hong leng uh. Kal khat sung free in ah na hong sem. Pasian a ding a mite i damlohna hahengte phop. Pawlkhatte kiphop thei lo ciang a dok khia nuam uh. Ha piahtana nei den thei ding nei maw mate. A nei ngei ten. Na mahmah amau a dokkhiat ding uh pen dokkhia zo lo, dokkhia thei lo ciang a, a dokkhiat ding bek zong pen huhna kisam. Sum tampi tak bei. Tua ciang a mi tampi tak in ah line tan hong si uh. Tua lo a dang natna tuamtuamte, hih tengah ka lawmte lakah, no na theih zak deuh hih tengah, a lu a sawi henghang pen, Cinta in ah, Cinta tawh, wa a nungah a kimu mel lo. A vom luat man hi lo in ah, a nung a zing ngiat. In ah khualno tawh, tua leh lawm dang, numei thum tawh va pai thei. Ko a ciang a pen, ko zong free a pai, ahi zongin ah ka vanleng ding uh kisam lo ding a, ko i vanleng ding a kihawl thei ding a, ka nung a pen hong kivaihawmsak. Okay? Tua teng pan a, hua tengah ko om nang uh hotel pen hong kivaihawmsak mi, khan khat ah mi nih, mi thum ta hong koih uh. Cinta bang, oh, lut lian ciang pen na sia zaw lua, oh, ya. Hong gen ning maw. Lut in ah, ehkhan. Ehkhan pan a, hua sungah ka tum lai ua le pen, ehkhan. Ehkhan ah pen lupna ka den nih om maw. Tua pan a paisuk lai leng pen, man. Paden pau hi dan a om ve. A bup pen, a kawm bup pen, paden pau. Man tawh, san cih tangah sang, hih zah li hiam nga hiam aw khat ah sang. Na sia zaw lua a, lawmpa in bang hih pah hiam cih leh a phone line ah. Amah pen tam pau khol lo ve. Tua teng ahi bek zong pen a na sia lua khin ta. Oh. Ken zong na sia a sa lo dan a om phiuphiau se. Tua lo, khualno zong pen. Yeah, I know, right? Na sia lua. Na sia sa lua. Oh, na sia sa lua. Oh. Tampi a bei ding. Ko sum piak kul lo a, Pasian in ah hong vaihawmsak. Sawm mai maw. Hi dah. Volunteer ding hi na, amau pen maw, koi teng pan a hih IT lam hong siam uh hiam thei lo, amau pen IT specialist. Ina department tuamtuam, ha department te ina computer uh a siat uh le amaute nih tangzang a tai zel. Tua pana uh, mit lama kisap uh le amau mit lama va pai uh. Ko pen maw, ka lawmte a tamzaw pen seminary pana 30 kim bang pen bus tawh pai uh. Kei pen tua ni, tua graduation teng tawh pai, amau pai hun a zingtung lama pai thei lo ka cianga ka lawmpa kiangah pai nuam, hong huh thei, hong huh nuam ing. Ahi zongin ah bus tawh pai thei lo ding. Aw, tua leh na mawtaw gas hong thunsak ni, hong pai aw ci. Okay, good. Tua leh na mawtaw hong thunsak ding ka ciang uh ah lawm hong kaikhawm lai ve ci. Okay, ngah lua ci. Tua leh, oi, ken ka mawtaw nih thum ciang hong a tam pen ka ta ding. Maybe actually nih, bang hiam cih leh ka mawtaw pen a nungkuang pen neu ahih manin ah ci na. Tua gen in tua pan, okay, tua leh na ut zahzah, na ngah zahzah kaikhawm aw ci. Tua ciangah ken zong Facebook, Instagram ah upload pah, ei, free. Na pai theih na uh leh hong contact in ci na, tua pan a lawmte hong tam to in ah 15 bang pha to e. Mawtaw kawm nang lem nawn lo hi ta. 15 mawtaw kei bekin ka hawl ko, a dang lah amau muang lian lo. A kei pen hong muang. Ka neu pian hang pen muang beuh beuh. Ina sanga lah kikawm thei lian lo, tua teng tawh Pasian thupha tawh ci ni a, pawlkhat in ah hong nungtolh kik in ah, a hun lap lian a. Hong nungtolh kik in ah ko teng lem lian ding a, mawtawpi khat kawm thei. Pai in ah, hih ka lawmpa hi, hih ka lawmpa. Amah pen AWR ah Vice President sem in ah, nung a ko PNG ah kikhawl. Ka ciang a man hong muang belbel sawm mai mah. Ina tua teng tawh lawm dangte zong hong kihel thei in ah. Tua pen, hiah ka Andrews University pan a pai teng. Amau a tamzaw pen spiritual care ci-in ah, ha pai, ha siavuante tawh kimu om, mit siavuante tawh kimu om, tua ciang a bil siavuante zong mate, tua ciang physical therapy ci-in ah, a kawng na in ah, ei kei leh a khe na in ah, tuate mek, cin mekna tuamtuamte tawh kimu khit tak ciang a, a tawpna lam ah, lifestyle ci-in ah, nuntak zia kikhelna tungtawn a damna, zatui tawh hi lo. Cihna om in ah, tua khit tak ciang a pen spiritual care team in ah hihte in ah pen thu ngetsak. Lawm aw, nong pai theih lo na mah in, nuam na sa hiam? Koi bang in ah thu ngetsak thei ding ka hiam? Cih leh, tua khit tak ciang in ah pen mun 15 maw, 20 kim bang ah pen Pasian thu pen a kigen ziahziah ding, tua teng ah hong pai un, Pasian thuman thutak hong za un cih theih nang a, tua teng ah lawmte in sem in ah. Kei sign up na leuleu pen bata pian hi in ah, Kawlpau le Zopau ding a bata pian hi in ah, kuamah hong kikawdawk lo. Teng tawh amau huh zel. Free agent a om in ah, mun dang tuamtuam ah pai kawikawi in ah, nuam belbel maw. In ah ka lawmte nih bel amau IT hi in ah, amau bel specialist, amau bel kisam pahpah manong in ah, nisim a a kalsuanna uh bang pen kei a sang tamzaw. In ah, gim tek ung. In ah, dongdong lau cin, kigim peuh ah ci ding uh. An zong lim, nitak an pen ko le ko ding. In ah Pasian in ah na lamdang bawl toto in ah, nitak sim pen ko group teng, hih group teng an hong kivak den. Khatvei bang pen 1500 kim hang bei vo, lawmten free ta ci-in ah kuang nih kuang thum hong order sak ziau dan ve. In ah, hih ta lawmte bel thei lo maw. Hih ka lawmte ka ci ciang hih teng a teng. Hih lima teng maw, lima teng. In ah, hih Battle Creek a te bel bangzah ta order hiam maw, na dong sim khiankhian un ah. Ci ni. Dena ka lawmpa, hong vaihawmsak pa pen amah, a makaipi lam a pa in ah, aman, "Ei, khoi, khoi. Pawlkhat ten an tel ding uh thei lo maw le hih pazun khong na pa ve," ci. Ken tungsiahte kia koi dena report mawk ding ci, amah lungkham lua ta maw. In ah, pazun pen, shrimp pen, sa siang lo e. In ah, pawlkhat pen, shrimp, spicy shrimp soup khong na kici om hi ciang lawmpa tawh lunghimawh lua ta. In ah, a sum a ngah kik ding hiam thei lo maw. In ah hih pen ha siavuante i nasepna hi in ah. Tutung pen ha siavuan nidang sang a tawm zaw deuh. Amau kum lang sung khong a, kha kua sung khong a gel zal lo hi dan hi in ah. Pongman pen kum khat val banga gelkholhna tungtawn a mi in zong appointment bawl thei in ah. Hih pen ka an nek zihziahna uh nuam peuhmah. Hih tengah kei a ding bang pen lawm tuamtuam tawh kimu thei. Hih a tunga teek piante nih bang pen lungtang khuaisih siavuan maw, amau hihte ah a giatveina bang a paina uh hi ta ci. Ina. Thupi peuhmah. Limta kiho, kei thu khong dong in ah, kei zong gen pong in ah, tua in pan ah, ki nohset in ah, amau ciah in ah. Ei! Yang ka nung le hek le. Ang pai kik po, na phone number deih ung ci. Tua in pan ah, oh, ai ve, ken zong no a deih ngei. Ken zong ci sei sei in ah, ki contact in ah, amau pen bo. Ya, donation khong pe nuam ung ci. Oh, ken donation ka kisam tam aw ci, ka lungsim sungah thei ci pong in ah. Ei zong, tua, hih tungtawn a, mailam a pen bo, 100 200 khong bo, hih tungtawn a hong lut kha dei maw. Hi in ah, ka cihnopna Pasian i thupha, ka muh nai lo pen. Upna bel sam kei in ah, presumption song ah tua pen bo, upna hi lian lo in ah, presumption maw. Satan upna dan song ah. Hi in ah, tua pen. Connection bo. Guitar a pua lo ding pi pen. Cinta kiangah khan sungah i hotel khan sungah a gol dan ding lo thei lo na, i khan sungah kitum thei ding lo. Nang tavuan na le cia. Na leng e ve. Hong ci cia, na leng e ve, ci lian ciangah, okay. Ci na, ken zong tawi ni le ci na, ka tawi uh pen, kizang thei. Kei i sign up pen, bata pian ding, ka gen dan a, Zomi khat bang ko dai, ko dawk lo. Ko pau pau zong pen ko dawk lo. Ka lawmte kiang, ka mite koi ta om hiam? Ka mite. Pasian thupha tawh, nitak sim a, hun man ciang a, nai lang pan a, minute 45 sung khawng, teci panna, kikhopna nei na, tua tengah, tena ka lawmpa in ah, Khai Khai aw, na lawmte kaikhawm in ah, lang mah kai un ci na, tua tawh lem beuhbeuh, mi nuamsa peuhmah, ko a suda na sem, lem peuhmah. A ban ah, a nunung ni tak ciang a zong pen, i mite in ko dawk hiam ci, ko dawk tuan lo, hong kisam lo cia, kei zong pen, a vak kawikawi in ah khat pa in ah, no, nunga no guitar tawh, en mai ah, a ngak kawm ua, speaker la om lo cia, no la va sak leu cin, no speaker dan in ah. Tua tawh, hua teng a, mi vom nu tawh, ko amah pen guitar tum thei na, amah pen plucking lam pen siam cih ta siam. Kei pen a hearing lamah siam cih ta siam. Kituai thei beuh in ah. Tua ni pen ni khat a guitar tam bei ka sai pen ni leitungah ka suak zawh. Ka khut bang pen na lua kisa. Lawm nang nung tum ta dia ci aman. Nang pen kei sang siam zaw ci ing ci ca. Eh, hi mai ci. Aman zom le ala. Baih lo lua. Aman pen, amah i sak theih dante pen hi, a tang ngai pian dan sawm maw. Plucking tawh tum pian pen a. Kei i sak theih pen bang le, Waymaker, miracle worker. Aman zong, hong sin kawm hi la, ko kihilh suak, tawm kawm a, lem peuhmah. A ngaiten bo, khatvei ciang bo beng hong sa pian uh maw. Ahi zong, pawlkhat ten pen bo, hong sakpih uh na, nuam peuhmah na. Ya, lawm le gua, pawlkhat, hua tengah a mel hoih pian khat pen, gai mante maw, thei om nute, ngai bang a le khat hi maw. Ngai it, ngai nu. Ngai lun, ha, ngai lun. Amau zong amau sang pan a pawlkhat hong pai. Ka sia, ka history siapa Lui tawh kimu. Tua lawi-ah ka mentor te nih tawh. Ko teng thum pen khan khat ah lumkhawm ka hi uh. Nasia lua maw, te na i gen ta. Tua lo hi ka lapa pen sia, mit siavuan hi na, cataract surgery, ei pau a bang a le. Cataract, mit mang pian in a, at ding kisam in a, tua at khet uh ciang a pen, mit a mang pen siang a mu kik. Tua pen amah in a, tua a khuaisi pen, minute second 90 sunga man thei. Minute 1 le lang sunga. PNG ah, ni khat a mi 300 val bang khuaisi man. Pasian i thupha piak pen a man zang. Tua ciang ken zong hiah, tua ka zak khit lian ciang a, doctor pa aw, na khut nohset nawn ngiat in ka ci la, nui kei maw, nohset in, tua pa man zong kizaih ni ciang a kizaih. Amah i tangthu, Pasian in thupha pia maw, gifted hand a ngah mahmah. Pasian in amah i thupha piak pen, aman mi tungah thupha bawl kik. Hih laizang a pa pen, Upa khat in ah Pasian na sem nuam lo a, a sep dan ding thei lo. Hong semkhia. Spiritual care te mah in ah, lawm kingai nih. Ka late Hindu. Aman pen thei kha lo hi inteh. Amau pusuak dih ta ko. Hong pai vo, hong pai vo ci-in ah hiah tusak in ah, amaute nih tusak in ah. Kei zong tu in ah, ka lawmpa zong tu in ah. A tu in ah, a vai teng khempeuh sempih hia. Na kisap teng kong huh thei uh hia ci. Aw, huh thei mah e ci. Thu kong etsak thei uh dia ci. Aw, kingah e ci. Tua pen amah pen seihwinsa lua ciang a, Pasian na sep ding seihwinsa lua ciang a, Pasian in ah maw, Lai Siangtho sungah genkholhna khong om in ah maw, hong ci suk veve pah maw, kei zong ka lungsim sungah i ci lian e. Amau i background pen Pasian, ei biak Pasian thei lo e maw. Tua pen aman Lai Siangtho sungah genkholhnate khong na Sabbath thu khong gen veve ta ciang a. Amah a pau khit lian ciang a, no million bangzah hiam aw khat a Pasian nei hi lo nei ua. Ci a dong kik saisai in ah, he ci. Aw, tua lakah nang i na favorite Pasian pen kua hi a ka ci a leh. Khat in ah pen hong dawng in ah, tua a min mangngilh ta in ah, tua pen ken ka deihna pen, amah pen a nuntakna naupang khat a ding pia Jesu dan a hong ci se. A tua in ah pen Jesu tawh hong zom thei zaw in ah, en ei Jesu pen amau i Pasian tawh zom thei lo zaw e maw. Tua ciang a thu ngen in ah, tua hi tak ciang a ka man uh ciang a amau pai in ah, hi a laizang a pai in ah Mister Philip French. Kai Kai, how do you think I did? Amah pen bawk a kipak lo e. Pawlkhatte pen a spiritual care team a tun ding uh ciang pen pusuak nuam lo ta uh. Tua tu phei a thu nget ding zong ut nawn mel lo e maw. Ina pusuak nuam ta. Ei zong tuate ning pai ina ko kiho kei thei kei zong amah pen kipak lo ta. Bang critic thei ding, ka kipuahphat thei ding om hia? Hong ci nen ca en ken zong hoih pet mai ci ina, Mister Philip aw, nang i na hih pen hoih mahmah na, Pasian Jesu tawh kisai na gen zong pen hoih mahmah ina. Tua lo, mailam ah na kipuah thei ding tua nong dot dan a hi le pen, number khatna amau i dinmun pen tawh ei a zom thei leng. Oh, okay, ci ina. Tua kipan pen, oh, Khai Khai ka lawm. Ci len mah, Khai Khai ka lawm. Ka sia. Hun ci, tua dan hi lo ci. Ahi zong, ka cihnopna ah, amah pen a theih tawp a hi ina. Banah, tua a theihna tawh pana sinto nuam, sin nopna lungsim nei maw. Ina, upa khat ken pen pastor sa ina, pastor, oh, kei pastor hi lo, kei upa khat hing, ka pawlpi ah. Ya, Pasian na sem nuam pai hing. Oh, okay. Tua lo gei a nu pen baw Muslim te Afghanistan pan. A unau tampi tak pai uh. A zing ciang a amah bata pian ding a pai kei. Pasian na i sepnate na, ei i sepna zong hong huh thei hi cih pen teci maw. Okay? Pasian na, Pasian a vekpi na a thei khin kei phial zong Pasian na hong seppih thei. Russia numeinu. A pa amau khankhiatna pen Muslim. A pa tu dong Muslim Russia ah. Amah pen hih tang pai. A pa kiangah kei hih tengah Seventh Day Adventist Church in ah mite dam nading, ha tawh kisai, mit tawh kisai, damna, natna, lungtang natna, khe natna, khe cin hoih lote, a kipan mate, lungsim natna a neite, free a kuh in ah, tua kal khat sung pai ding hing ci-in ah ka gen a le ka pa nuam lua in ah, ka tanu aw, tua a na pawlpi pen Christian man hi, hong ci hi ci. Teci. Jesu i damsakna le thuman tangkona nasep gawm in ah i sep tak ciangin ah, mite in ah Jesu lim le tong kilangkhiasak i hihna pen hong mu hi. Amen. Pasian i sawlna ah, Pasian i sapna ah i pai tak ciangin ah ama i khuavak pen ei i hih theihna tuamtuam tawh kilangkhiasak thei hi. A laizang a pa in ah pastor, amau mun a, Lake Saint Louis kim a pastor. Tua convention center pi a mai tengah mawtaw tan si zihziah. Volunteer tengin parking a nai thei penpen ci-in ah hong park uh. Tua pen mawtaw park nang hi lo. Tua ciang palik khat pen hong pai in ah khat khit khat. man tungah koih. Koih. Tua pen aman, ama i pastor lawm khat tawh kiho laitak mu lian hi cia. Pastor pa, na khawl. Pai kik ne den ciang. Pai phei na. Officer pa aw. Nung inn ah palik bupa tawh ka kihona uh na thei hia? Bang thei kha kei sing ci. Aw, hia ko mega health clinic bawl ding inn ah tuate gen lo hia ci. Gen kei, bangmah za kha keng ci. Aw, okay. Okay, kuat khat ngah lo. Okay, kuat nihna ci. Kuat nihna. Hi na, palik pa aw. Hih convention sungah bang sem ka hi uh hiam cih na thei hia? Hi leh la. Aw, thei lo ci. Alright. Tua leh, cina man zong sim pia. Hih flyer dena kong lak khat pen. Lak hi la. Hia mit kuh ding kisamte free a kuh. Hahengte lakkhiatsak. Cidam nang kisam tuamtuamte, hih teng khempeuh pen free a hih na khua sunga mite adingin ah a kibawl hi. Hih Seventh Day Adventist Church in ah Jesu lim le mel lakin ah itna, lakkhiatna nasep hi ci a gen sung a. Oh, okay. Oh, a gen nopna pauh ta. Sia, palek pan, pauh ta cia. Okay. Tua leh, free in ah, sum tampi tak a bei ding maw, free in ah kihih hi. Oh, okay, okay. Tua leh, hihte pen ken void sak ning la. Ticket hong pia nawn kei ning in ah. Na lawmte kiangah na gen in la. Tuni a teng pen bel ticket pia nawn lo ding. A ticket bel koihsak ning in ah, ahi zong na pai ziau leuleu maw, kingah hi. Ahi zong zing ciangah kipan pen bel palik dang hi kha dei ding in ah, na kidawm un. In ah, kei hi nawn lo kha dei ding ci. In ah, tua tungtawn in ah, aman teci a panna khat ah pen, hih palik pa in ah zong, tua in ah, a tawpna pen amah tawh kihoho in ah, Pasian thugenna ah sign up ding a sign up sak. Palik pa in ah pen tua ticket a piakna pan a, ya, Pasian thugenna pai ding a sign thu. In ah ticket pen pia nawn lo in ah Pasian thugenna ah thungai ding a sign thu hi ci. In ah Pasian i nasepna tuamtuam, Pasian nasep theihna tuamtuam. A kigin khot kul lo. Ei in ah lungsim takpi tawh Pasian na i sepna leh kisem thei lua hi. Ya, banah khat pa pen sang naupang hi in ah, M.Div kei dan a Pasian nasem ding a sin. Nidang a pen galkap sungah a gilo mahmah ci. Mi tawh kilai ding pen lau lo. Amah sang go zo zong lau lo. Hi mah ta se leh, line, tansi sau ngenga lakah a sang mahmah khat pa in ah pen a line kawmah a ding kim lai pen za hong tep phiauphiau. Ei ciangah a gei a ten pen nawngkai sa lua ahih manin ah, aman tua pa kiangah va pai in ah, lawm aw, na za pen hih dan tep kei aw, na tep na leh mun na va pai aw, a cih leh pen nang tawh bang kisai. Ei pau lian a bel tua ci lo maw, ama i genna khat. Tua pan a, ama i kam hoih lo tuamtuam, mal li a nei tampi tak hong gen ziahziah in ah. Tua pan a, kei bel lau bel lau sam keng in ah, amah bel pi guk le letmat kua khong pha in ah. Tua pan a, a sanggampa khat zong a nungah om in ah, amaute nih in ah, kei a laizangah, a kampau nau a maw, kei a laizangah ping pong bang in ah hong lawn ziahziah uh. A kam hoih lo tuamtuam tong na ding pan a, ken zong give up in ah ka paikhia ci. Tua zawh, a nungah, a mai-ah, hon khat in ah, hi ta ei, hi tak, tua dan tak ei leh ci-in ah, zang tep ziahziah ta uh hi ci. Tem kei se leh ci. Tua zawh, nitak lam pian ciangin ah, kei a puah, mite huihna ka pai laitak, ka nung panin ah, "Hei!" ci-in ah hong kisam in ah, ka nungah kei dah leh, den a pi guk le letmat kua pang hi maw. Khat vei lai ding maw ci-in ah ka lungsim sung ka ngaihsun ci. Teng pan a tua pan bang ci hiam cih leh, "Aw, lawm aw, sorry peuhmah hi." Hi-in ah ka lungsim sungah, "It's not right." Ka ngaihsut tak ciangin ah lem kei. "Sorry peuhmah hi, hong maisak ung aw," hong ci ci. Hi-in ah tua siavuante, nurse-te, volunteer-te i huhnate a phutkhak khit tak cianga a lungsim hong kikhel inah Pasian hoihna hong phawk inah amah i tangthu pen Seventh Day Adventist thu zong nidanga na thei dan hi ci, Sabbath a man lam zong na thei inah hih meeting, evangelistic meeting ah hong pai ding cinah hong sign up. Dena ka kampaute pen kei hi keng hong ci hi ci. Tua dan pianah mi tampi takte pen dawimangpa i lungsim a laksak, a hutsak, a uksakna te hangin amau i gamtat nate om thei. Khatvei ciangin a en tua teng i muh tak ciang a zingsanga dan pen tawh amau thu i khenkhak lo ding ci te bang. Teci hong panin ah, wow, thupi tak ei maw cinah mi tampi takte nah wow ci maw. Hinah hih teng There's always a catch. But I was afraid after my testimony, you would drive me out of the building. I look on my phone. Tua mi tomtomte i tangthu teng om lai inah a tawp nang inah hita pai kik le hang. Ka lawmpa khat, dena mi bompa khat, a mei, mai mun uh cinah sangah sum piak ding om lo. Tua hi ciangin ah na ka sep kul. Ahi zongin ah Pasian in ah hih opportunity hong pia leh hih tengah volunteer kisam hong pai un cinah gen tak ciah man ai ve leh na sem nai lo inah pai phot inah tua hi ciangin ah ciah inah ka sep zawh bangbang sem ning cinah khensak. Amah i teci panna bang gen hiam cin maw? Tua kal sunga ni thum ni hiam aw khat a sang pana phone kiset inah, Gordon, na sangsap na bat teng khempeuh pen hong kipiaksak hi na ing ci ci. Tua bang kiphawk hiam cih leh Mate a lian 6 a neu 33. Bang ci a le? Pasian gam le ama dikna zong masa leng. Tua hi leh bang ci? I deih teng khempeuh mate. Ai na. No, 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 no. Ei kisapna teng khempeuh ma, i deih teng khempeuh lo ma. Ei kisapna teng khempeuh hong piak thuah ding hi ci ma. Tua pen aman teci hong pang. Tua dan pian inah ken zong teci kong pan nop khat pen bang hiam cih leh, tua ma inah scholarship khat ka siauh. Tua kal sunga pen ngah cei cia hong kigen. Number khatna. Confirm mah, kai confirm, okay. Number nihna, dena ka mawtaw ding uh a lem lo ding pen Pasian hong lemsak inah bek piat uh. Mi kei group sunga pen mawtaw sunga guk, tua lo a dang bus sunga ka thun theih uh pen mi li hiam aw khat, nga hiam aw khat. Tua teng pen hong pai khawm thei, tua pen Pasian i lam hong lahna. Pasian inah lampi hong vaihawmsakna. Pasian inah ama i gam le dikna i masaksak tak ciang inah i kisapna a dang teng pia. Nang zong tuni inah Isaiah i sapna bang inah Pasian inah kua sawl ding ka hiam ci inah na zak a leh, tua na zak khak kei leh Mate sung a sim le hang. Pasian inah Mate a lian 10na sungah an lak ding bang ci, tam a, a sem ding, a la ding tawm hi ci. Tuni inah tua sapna Pasian inah kisam mahmah. An la ding. Pasian hong sapna pen ei phattuam nang hi zaw a, amah i phattuam nang hi masa khol lo hi. Pasian na i sepna ah eite inah thupha kingah zaw hi. Inah a tawpna hi tengah Isaiah i nuntakna i et tak ciang inah ama i dahna Pasian hong mu inah tua tungtawn inah a mawhna teng pulak inah hehpihna hong san tak ciang inah Topa aw, hiah om ing, kei hong sawl in ci inah a paina hang inah citaktak inah haksa phial mah le uplah ahi phial zong pai inah umin muangin a paina ah Pasian inah lampi vaihawmsak hi. Kei i experience ah zong Pasian inah tua amah ka masakna hang inah kei i lunggulhna ci ding hiam, kei i kisapna hong vaihawmsak hi. Tua lo kei i kisapna khat, a dang khat, a tawpna ah tua kal Tuesday ni hiam khat ah hong text, hong kicall, text in ah, "Khai Khai aw, Andrews University President pa tawh ka kikupna uh ah, nang in ah Andrews University tang in ah General Conference session ah delegate ah nong pai thei dia ci-in ah ngaihsun ung. Nong paisak thei dia ci. Ngah lua ci lian mah tek. Dawng pah. A tawm a pen bel General Conference session a pai ding a ngaihsun. Volunteer pai ding. Ina a puah ding ding e maw, mi hih teng a pai ding, hih teng a pai ding ci-in ah. Tun pen a puah hi nawn lo a, a sungah a laizang ah tuu khat a ding e. Tuu khat a ding a, mi 2804 lakah kei zong khat pa in ah vote pe khat a ding. Ina kei a ding pen lunggulhna pen bang hiam, zaw hiam cih leh, bang hiam cih leh, pastor khat i ciang a pawlpi i kilamzia, paiziate pawl hih teng ah kikum ei ciang maw, kei a ding a khantohna zong hi ding ci-in ah. Wow, hih pen great opportunity hi, lungdam ei, kei nong ngaihsut sak uh. Pai ning ei ci. Pasian na ka sep hang a, sem kei leng hing pai ding hiam, pai kha thei. I don't know the possibility. Ahi zong kei muhna pen, God, I give you my life, I give you my time, I serve you, and I see your blessing. Thank you. Topa aw, nangma na ka sepna hangin ah nong piak hi ci-in ah kei muhna hi. Pasian in ah eite ama nasem dingin ah hong sapna pen eite thupha hong piak nopna hang hi zaw hi. Topa in ah tua thupha a sang thei dingin ah ama sapna a dawng kimciat dingin ah mimal kim khat ciat thupha hong buaksuk ta hen. General Conference session ciang kimu ni. Ken a sung pan ha ing cin in ah Noah a kim pan free a kipai thei maw. A tunga te a pen free a kitu thei. Mana hai kici kiaukiau ni na. Topa in ah a za ngai mimal kim khat ciat thupha hong buaksuk ta hen. Tua lo, tawpna la dingin ah Topa na sem, sawt sem leng nuamsa sem seng in ci, i vekpi in ah din lam in ah sakhawm ni. Pin din lam in sakhawm ni. Zeisun ka vekpi in hong tangkhin, amah ka piak nungsang, ka lungsim ka piak khin nungsang Topa. Ka lungsim ka piak khin nungsang Topa, nasepna ah nuamsa semsem ing. Topa nasepsa ah nuamsa semsem ing. Nisim in ah hong guan hong thang a sak hi. Vantung gam bang hi ka lungsung hong limsak Topa nasepna ah nuamsa semsem ing. Ka sapna khempeuh hong pia hi. Ka zawhsem sim zo kei. Nisim ka lampi hong tangsak Topa nasepna ah nuamsa semsem ing. Vantung a nungta kong biak uh te Pa, tuni in ah nangma sapna ngah mite lampi Isaiah i nuntakna tungtawnin ka kikum uh hi. Tua bek tham lo in ah tu hun laitakin ah nangma sapna ah Topa aw, hiah om ing, hong sawl ing cihte i